Karbi Rong Asar Amei atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan pinpur alo along kejongpon ateng pen prapjin pen sai angdeng kedengji aphan kachetongdam. Diphu Dhulangso Rangsina Bhavan along 102 angdeng Asom Sahitya Sabha amahang kethek arni katalon. West Karbi Anglong along Town Committee kilik abaha law and order pen mei kangni. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Bilbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Rong Asar Amei atum pen Matijong niphai 27 arni Karbi Anglong Autonomous Council along pa-an paledam pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng kedamtang Phre achiklo niphai 13 arni pinpur alo kepajirdam along kejongpon ateng pen prapjin pen sai kedengji aphan kepachinidam abirta Karbi Rong Asar Amei ameiphu Thorom Sing Teron lapen chunbang Rupen Hanse atum pen birta nangpale. Karbi Rong Asar Amei atum pen Matijong niphai 27 arni Karbi Anglong Autonomous Council paledamsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng kedamtang Phre achiklo niphai 13 arni Karbi Anglong Autonomous Council Constitution of Village Councils Bill along ketok kechokche kelele aputhak pinpur alo pajirdamlo. Lapen bangso bill ke chokche lapen kachekroidun thekthe aputhak Diphu Club along Karbi Rong Asar Amei ahin pen tongsekot amei ta padoponlo. Sitame pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen bangso aputhak thangnat ardi ke-en-edet ajok Karbi Rong Asar Amei ahin pen prapjin pen sai kedengponji aphan CEM Ronghang aphan pachini tekang. La Ingraji ningkan ban ke kejutlo mati. Oi. Lasi ningkan kimi along te itum la town committee election kejut kan te nahang. Oh. Dei. Oh. Chok, chok, chok. Lo ne dolo. Oh, ne dolo. Dei. Dei. Diphu Lurulangso Rangsina Bhavan along Matijong niphai 27 arni 102 angdeng Asom Sahitya Sabha amahang kethek arni katalondun abirta pherangke pen KAT News Channel along birta nangpale. 102 angdeng Asom Sahitya Sabha amahang kethek arni Karbi Anglong Jila Sahitya Sabha pen kepatirpipon along Diphu Sahitya Sabha atum pen cherap chetodunsi mesen pen sai angdeng kepamanpon. Bangso amei along Padma Shri Rongbong Terang pensi Asom Sahitya Sabha alama ingthurponlo. Bangso ajaimek along Karbi Lammet Amei ameiphu Suren Kramsa, kongchunbang Kamsing Hanse lapen ongdung alohi atum chetongdun. Anparta lo charli ariso ejang pen anparta hamphang asong lapen rat sai klembang atum ta chetongdunsi ardi pidun. সভাপতি অসম সাহিত্য সভাৰ আৰু আজি গৈ গৈ শতবৰ্ষ সম্পন্ন হ'ল। হোৱাৰ পিছত আজি 102য় বছৰ। গতিকে এই সংখ্যক আজি কাৰ্বি আংলঙৰ অকল ডিফু বুলি নহয়, সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন সাহিত্য সংস্কৃতিৰ লগত জড়িত অন্যান্য বিশেষকৈ বিভিন্ন ধৰণৰ সংগঠনবিলাকে আজি আমাৰ জাতীয় অনুষ্ঠান অসম সাহিত্য সভাৰ পবিত্ৰ পতাকাখন উত্তোলন কৰিবৰ কাৰণে আজি ৰাংচিনা ভৱনত উপস্থিত। এইটো আমাৰ কাৰণে খুব ভাল কথা। ইয়াত মই দেখিছোঁ, মোৰ কাৰণে খুব ভাল কথা হৈছে, মই অনুভৱ কৰিছোঁ যে ইয়াত আমি সকলোবিলাক যিমান ভাষিক বা যিটো জাতি, ধৰ্ম, ভাষা, সকলোবিলাক কিবা কৰি আমি আজি এই প্ৰতিষ্ঠা দিৱসত আমি সমবেত হৈছোঁ। এইটো আচলতে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে বৰ গৌৰৱময় কথা। আৰু বিশেষকৈ অসমৰ বিভিন্ন কিবাতো নিশ্চয় আজি প্ৰতিষ্ঠা দিৱস পালন কৰিছে। Nangkeleji Town Committee kilik ahut Hamren, Baithalangso lapen Dongkamukam Palongthom arongsopi along sitame koson pensi ingsamjin pen kilik kepachun pon thekjima aputhak Matijong niphai 27 arni Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat along mei kepadopon abirta KAT News apherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Mei along law and order ahin pen West Karbi Anglong District DSP Elina Teronpi pen raikom ahin pen kisik kedang alamthe chingki chethan pon. Mei jutdet pen KAT News apherangke pen chihut chiput ahut alangli pen law and order ahin ko-an sikdang tangloma aputhak than paklar ponthu. Si pini civil pen police administration atum angbong chingki chethan dolo je non phrong a-election kosonson jima chajima pu chethan kachingvai dolo lapensi nelitum police anatthu pen nelitum security arrangement kosonlo ma jatlo ma pusi laso aputhak ta pachinilo. Lasi nelitum abangke non Hamren along 14 polling stations do. Laso 14 polling station angbong pen poll building ahisabe ke 12 do. Lasi along tin a polling station ta half section force piponji. Lapen anparta ladak polling official ahisab la gate along monit kelangdun aphan inut constable lapen inut a home guard lapen VDP members atum anta nelitum engage ponji. Lapen lason thakthaksi Dongkamukam a town committee along ta lason thak arrangement si enponlo lapen Baithalangso along ta lo. Lapen Hamren along nelitum longphli a polling station abang nelitum asap very sensitive pu pipon. Rongchingdon, Mulong, Porbot LP School, lapen Tirkim, lapen ladak Jirsong abangke very sensitive pusi pipon, labangke nelitum extremist point pen ke kali, political point pen. Atheke chu last panchayat election along ta grassroot ala election along mane penang an party hijan angbong kachibohong, kacharvo, kachechok lason thedungdung do. Lasi non halaso ason kepavoi pondetji aphansi nelitum non laso arrangement abang nelitum ke-enpon. Lapen town committee, isi a town committee abangke nelitum isi a zonal a officer under along dopo, lapen la zonal officer abangke either inut a DSP rank ba inut a inspector lo. Lapen a town committee zonal officer under along bangkethom sector officers do-i. Lapen la sub inspector, sector officers abangke either inut sub inspector ba inut assistant sub inspector atum aphansi arpu pet ponji. Lapen inut sector officer arideng along maybe three or four polling stations laso a area kelang pensi pek ponpo. Non malomso apor aphan birta amung ingtomonik sinang. Atur Kimi Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy Diphu, Rukasan, Amlapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dina mo aphi puthot birta along vangthulo. Student and Youth for Justice ningkan throksi amahang kethek arni Bokajan District Committee, Students and Youth for Justice methang asai hem along amahang kethek arni katalon pon abirta KAT News apherangke Anand Terang pen birta nangpali. SYJ Bokajan District Committee amaiphu Longbomon Ronghang pensi song alam ingthur ponlo. Adunthu rat ameipi ta pamansi SYJ BDC amaiphu Longbomon Ronghang pen kechephemphu pon amei along SYJ CC amaiphu Rocky Tokbi pensi kachetongdun atum aphan kepachini apor enlo. Aluhi sarpo aman pen CPI ML HPC pen Anthony Kathar, AISA pen Ranjit Kramsa, RYA pen Robising Tokbi, SYJ Diphu pen Joysing Singnar, Chandra Tisso, Bimol Singnar, Samson Tisso lapen Jirsong Teron atum chetongdun. Mei kepha alamthe puthot Rocky Tokbi pensi SYJ amahang kepathek nangkok lapen SYJ atum akemang keklem kedam pen klardak pen alam than pajirmi pon. SYJ amahang ke nangkethek-i. Lake ili asong kali, athe ilitum student, youth lapen ladak kangsai nangji pu, kangsir, kangchap, lata do nangji pu ajoksi pini justice pu abangke kebi ponlo. Labangso Penang an ASDC a-movement ahut, penang an khei, longri, longpat, pen chenglo. Wan akhei atum, ilitum civilization van-ilo. Seta pini, labangso ASDC pavirdet. Lasi so aning kipung, so aning ke-oi, so aning kejangje pensi, SYJ ke amahang nangkethek-i. Mei along chetongdun alohi sarpo Amlong Ingti penta SYJ atum keklem kedam aputhak kachoro pajir lapen laso amahang kethek arni katalon tun thek apot kachoro pajir pon. Anparta SYJ atum ta Hemprek aning kehang pen kacherapdun apot ta kachoro pajir ponthu. Lasi ajat apor ahut ta kacherap kacheto abang ke akenangsot. Atheke langdam-et lote kejutsi ke kenangji ke Hemprek. Lasi Karbi Anglong aphan ke ajat non Hemprek abang ke nangvekpo lapen lake arnisi ke laso Hemprek Karbi atum aphan nangpivek nangkokji. Lasi kachesong abang ington nangne pu haihui pen chenglok, riso ejang atum kecharli pen chenglok kachesong along alam haihui jumisen jumisen prekjam alam than pajirmi ponsi chetongdun arat atum aphan aning parong ponlo. Phuloni Sports Association ningkan 25 kepleng mate Silver Jubilee nithom apharman Matijong niphai 26 arni pen katalon pon kecheng abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Phuloni Sports Association atum pen patirpi ponsi pining aningkan an ningkan 25 arta kepleng mate Silver Jubilee alir lalon pen katalon pon. Phuloni Sports Association amaiphu Rajen Tokbi, Tirikom Amei amaiphu Konglong Kro lapen bangso ajaimek along kacherapdun atum pen jaimek pado ponlo. Labangso katalon pon along alohi aman pen Phuloni Constituency MAC Dorsing Ronghang lapen achor Sabina Teronpi atum chetongdun. Ningkan 25 kepleng mate Silver Jubilee katalon pon along Sabina Teronpi arideng pensi Phuloni Sports Association alama ingthur ponsi ason ason kepathu sitame pangcheng ponlo. Kepado abang ke exhibition sarpimar pen lapen ukorjak exhibition football match kepado athema. Laso kepado atheke aphrang pen ta Phuloni Association along abang ke national player ta do, district player ta do, laso apotsi angbong chitim, angbong along abang ke avedet ason, avedet si manlo, lasi non kepareng thuji aphansi ako pini abang ke exhibition kepadodun thu sarpimar pen sarmar sita. Sarpimar pen ukorjak kepadodun thu, lasi mo non ephrang ansose ako aphrang son thakthak si national program, national kepadun thek lapen international along kepadun thekji aphan ako kebor-i thuji aphansi pini ako nelitum ladak ako exhibition meet along. Lapen labangso ajaimek along Phuloni Sports Association angkang kedo pen an atum prekjam kepathu ahin kethek atum do tanglo. Lasi la ansose angsong angreng an kepalitun thekji aphan Phuloni Sports Association pen bor-i ponlo puta Sabina Teronpi pen rat angno lamthe jai tekang. Minister barim Khorsing Ingti achor mate Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Premola Beypi Matijong niphai 26 arni arong chevoi tanglo pusi pherangke pen birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Premola Beypi arong chevoi tanglo. Alangli stroke akeso longlok ajok Guwahati International Hospital along se chelangbom ahutsi arong chevoilo. Alangli apor pe pen arong kachevoi ajok Karbi Anglong arat atum ningduk chepi rinti. Karbi Prime Time abirta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.